Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам-маршалла ду-кх вай бусалба вежаршка, вай аренца долуш долу нохчий донтий къонахошка, южаршка. Вай тахана дистхилар бахьана ду Европехь йолуш нохчий къоман кхеташонан Совет старейшин аьлла цунах, Национальная ассамблея Совет старейшин аьлла, иштта цӀе тиллина ю, тӀаккха цу кхеташоно дӀабахьа леррина гулам бу и бохуш октябрь баттахь кху шарахь. ТӀаккха и гулам бахьанехь кхеташонан юкъара цамгарца, иштта цхьацца бахьанашца юкъара дӀа цӀахь сецча, цӀахь сацийча, кхин керла вай кхеташонан дашца, дашца гӀуллакхашца, шен хьекъалца халкъана пайда хила болу накъостий, векалш юкъе а бахкош, иштта бан леррина гулам бу октябрь баттахь. ТӀаккха и гулам гучубаьккхина, майдан баьккхина кхайкхийна бу. ТӀаккха кхузахь тхо Берлинехь, иштта Германи йолчу кхеташонан иштта декъахой а ду, тӀаккха кхузахь дон маслаӀат тоба а ю. ТӀаккха тхо тхайгара дон кхайкхам баккха, хӀо Германехь Ӏашаьрга, кхечу пачхьалкхашкахь Ӏашаьрга, тӀаккха вай халкъана юкъахь дон эгна долу цхьацца кхетам бацарш, цхьацца юьхь-юкъаметтигаш нисдалийта, оцу тӀехь къахьега, массаьрга вай пачхьалкх марша дӀакхайкхочу хенахь, оцу пачхьалкх хьалха лаьттина хир болу яхь йолу къонахий а, тахана бакъдерг аьлча цамгарца а дон де иштта баккха хилар бу уьш. Делахь а цига бахка шайн ницкъ ца кхача, цаьрга а цхьа WhatsApp чухула, кхечара цхьацца бахьанашца дон те вистхилар а, дехар а деш, тӀаккха оцу гуламе дахкар дехар даккха вай наношка, йижаршка, вай къонахошка. Цу гуламехь а луучунна муьлхха долу хаттар а, халкъах лаьцна долу хӀуманна дуьззина жоп лур долуш ду шуна, тӀаккха цу гуламехь а дуьнен тӀера цхьацца вай халкъан дон те бала кхочуш, вай халкъан дон те дегалазам болуш болу нах а хир бу шуна баьхкина Америкера, тӀаккха Прибалтикера, Украинера, Турцера, иштта нах хир бу. Вай а, вайна юкъахь йолуш йолу цакхетамаш дӀабахар а, эс тӀехь дийцарш деш и нисдалийта, тӀаккха къоман кхеташонан керла векалш юкъа бахко аьлла, иштта беш гулам бу, шедриг ван аьтто болчуьнга массаьрга а цига вар деха. Вела хезира, Аллахьа цхьа ши дош. Ассаламу Ӏалайкум. Вежарий, мусулманаш, могуш ван. Мухьаммад аьллачун тӀе тухуш доккха хӀума хир дац, делахь а. Иштта суна ала луур дара, оцу дийнахь, октябрь баттахь, шен аьтто барг, шен таро ерг, ша могуш верг цига веача чӀогӀа вайн юьхькӀам хир бу. Вайна дийца хӀума а хир ду, къасто хӀума а хир ду цигахь. Галдаьлларг нийса вай кхидӀа хӀун болх бар бертехь вовшах дагадовла, вовшах дистхила Ӏалашо ю вай, Дала мукъ лахь. Ца гӀуш дерг хаар хир ду, тӀехь эр хир ду. Вай, Дала мукъ лахь, АллахӀ пурбанца шен аьтто барг, могуш верг цига веача чӀогӀа доккха гӀуллакх хир дара. Дела реза хила шуна ладогӀарна. Дош Бампаша лур ду-кх. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду махкошка. ХӀокхара ма боху, оцу гуламе вай хӀинццалц муха а Ӏийнехь а къесташ, тахана хӀокху дуьнен чу хӀоьттинчу хьолехь вайна тахана вай террористаш ца хилар, вай бандиташ ца хилар доказать дан меттиг ю вайна, тахана вай цига а ца дахкахь, тахана вай барт ца хилахь, тахана масийтта бӀешарахь вай хьаьгна долчу къинна цкъа а чекх ца даьлла долу хӀуманна вайна тахана бахьана хӀоьттина, оха бахьанан вай ваьш бахьанаш ца леладахь кхунах. Кхана ваьш дохкодевр ду-кх вай. Аса а доьху иштта махкошка а хӀокху гӀуллакхана сагатдеш, цӀа баха а лууш кхузахь, уже къанделла Ӏаш ду вай. Оцу гуламе дахка а даьхкина, хаа лууш долу жоп хир ду хаа луучунна. Везачунна тӀехь барт хин болу хӀума дийца а, кхидӀа а, уже вай кегий а дац, даккхий ю. Вайна оьшуш дерг а массеран цхьа барт хилар ду. И барт хилар Дала мукъалахь вай цӀа а доьрзур ду. Вай паргӀато йоккхур ю, вешан яьккхина лаьтташ йолу паргӀато, паргӀат доккхур бу-кх мохк. ИншааллахӀ, дехар ду-кх шуьга массаьрга дахкар цига. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела, Дала вешан паргӀатчу вешан махка цӀа дерза пурба лойла вайна. Амин. Баркалла, хан. Ассаламу алейкум. Валид, историте вай. Валид, дош ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вай къоман вежарий, йижарий, массаьрга салам-маршалла ду. Мухьаммадан умматах болчу бусалба нахага салам-маршалла ду вайгара. АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай, АллахӀ Дала шен къинхетам АллахӀ латточарех дойла вай, везан Дела. АллахӀ Дала массо а бусалба нахана юкъахь цхьабарт бойла, вай къоманна юкъахь къаьсттина цхьабарт бойла. ТӀаккха шина стагана юкъахь барт хилча, кхоалгӀа накъост ша ву, вай АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха барт бакъонна тӀехь хилийла вай, везан Дела, нийсонна тӀехь хилийла вай. Оцунна вай сатийсаш ду даимана. ТӀаккха дӀадахана долу шарахь гурахь иштта гуламе вовшахкхетар нисделлера вай, тӀаккха вай дукхах болу накъосташа шайна иштта вовшахкхеташ вай хаа ма ца хиъна, тӀаккха хиънехьара шаьш а догӀур ма дара аьлла, иштта къамелаш вайна хьан хезна ду уьш. Цундела иштта дуккха накъостий буй вай, бу хаа вайна, тӀаккха шайгахь информаци ца хилар терра а ду, шайна хӀума хууш ца хилча, ца бохуш бисна, иштта дакъа ца лоцуш бисна, бахка лалуш. ТӀаккха вай къомах са а гатдеш, вайн тӀехӀоьттина долу хьолах са а гатдеш. Иштта цундела хӀинца вайн тӀебогӀуш болу Мухьаммад ма аллара, октябрь баттахь гуламе кхайкхина бу вай къомах болу массо а нах. Къаьсттина а бац, маршоне сатийсаш верг мел верг а дӀакхайкхина ву, шен маьрша пачхьалкхехь Ӏан лууш верг мел верг дӀакхайкхина ву. ТӀаккха хьалха дакъа лаьцна вара аьлла а воцуш, я некъахь хилла, тӀам тӀехь ца хилла аьлла а воцуш, делахь а, оцу хӀуманна юкъахь сагатдеш верг мел верг а цхьатерра АллахӀ Дала шен йолана юкъа лаьцна ву. ТӀам тӀе араваьлларг а ву, оцу тӀам тӀе араваьллачунна гӀо динарг а ву, царна доӀа динарг а ву. ТӀаккха вайна вуьйцург воцуш нагахь бен вайна юкъа бисина нах бац. Цундела вай маршонна сагатдан дезаш долу, вай массо а ду аьлла хета вайна. ТӀаккха делахь оцу аренца вай хан мел йоккху, оцу аренца вай леладан дезаш, вай берт дахка, цхьа агӀонаш, цхьа некъаш лело дезаш ду вай, тӀаккха вай муьлхха некъ лелийча, вайна гӀолехь хӀун ду аьлла, цигахь иштта хаттарш а хир ду, кхоллур долуш ду, цигахь лур долу жоьпаш а ду. ТӀаккха цигахь харжа безаш вайна, вай къоман пайдехь болуш нах бу. ТӀаккха нагахь санна шайна-шайна иштта вай къоманна кадий а ма ву, пайдехь а ма ву, окхунах вай къоман беркат хьадар ду ма аьлла, милла а бу юкъе дохьуна, кхайкхина а бу шуна. ТӀаккха Дала мукъалахь, болх Делан карахь бу, хӀума дӀакхочуш дерг вай ду. ТӀаккха Дала ша билгалъяьккхина цигахь хир ву Дала мукъалахь. Иштта вай дехар ду, шен аьтту берг, иштта таронца долу хӀуманца, машинаца долу хӀуманца, вовшийн барт бой, ахча хӀуманна, шайн некъа дӀадаха, хьадахка, иштта кечам а бина, я иштта дахкар вай къомах болчу, вай къомах болу нахе кхайкхам бу-кх вай Дала мукъалахь. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала цхьабарт бойла вай массеран а, везан Дела. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массарна а Дела реза хуьлда шуна, дакъа лацарна а, гӀуллакхана сагатдарна а, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай дохьуна цхьа а лаьа карор ю вайна, я халкъ дохьуна аренца цӀа дерзо дохьуна некъ карор бу вайна, Оцу тӀехьа массо а пачхьалкхехь болуш вай дона, кху арахь болуш мухӀажиршна къахьега ду аьлла хета суна дона, церан цхьаъ берза бу аьлла хета, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин.